ala sadarion pesta pareheon remaja. Jadi batu bado prosesi aleng masuk nama prosesi jong mahita di ngarat tabi. Hudur mahita. Shalom. Oras madihita sudi tarlumobi di ruas nabaru ordo pedohot di ibadah tadi gagasan sadarion nang di ruas nihuriata nama dohoti melalui live streaming masuk mahita tu minggu ta sadarion minggu Trinitatis tanggal 22 Juni 2022 sebelum ta mulai ibadah ta martang yang naoho mahita diinganat dabe mulai. Amin. Marede hita sia buku di nomor 640 ayat 1 dan 2.
hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Huida Tuhani hudul di atas habangsa na tibul jala namar mulia, jala akarabu ni pahean na manggohi bagas joro, jongjong di atas suru-suruan serapim, jala masih jauhan manasida songonon, nabadia do Jahoba Sebaut, gok hamuliaonna dilihat portibion. Haleluya. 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 Ale debatat sito lusada, debata ama, anak dohot tod di porbadia. Nama dok moleate mahami tuho, ala di topa, di palua jala di perbadiai ho hami hinorhon ni asi, dot holong ni roham na godangi. Sai ramoti mahami di bagasan parmaraan, dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami di hasusuda ni bohal nami. Tuha rajaonmu na di banua gijangi, asa di si pujon nami ho, marhite-hite roha, dohot hata nai baru. Amen. Jongjo undul mahamu. Mari deh kita siap buku nyanyian, buku ede nomor 252 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata, patik parjolo sahat tu patik paupaton, patik parjolo audo Jahoba debatam ninna debatata, dan jadi maraku pau bahenonmu debatam, patik paduahon, dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, Ianggo tunggabi si sobaon manang si oloan, patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, Ianggo soture dalanna, aihona humna dosugut, akka na marsineang di goarna, patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggiwi, Dina ono mari maula hamu nasa siulamu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pena mangebati hutam. Ai dina ono mari do ditoppa de bata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai, songoni masahatna atong rap mangidogogo mahita, lau maulahon patik nai. Ale Tuhan nebata sai pargugui mahami mangulahon na hopar tu patikmi. Amin. Maret dehitasian buke de nomor 620 ayat sada dohot ayat 2.
madosatta. Ale Tuhan de bata pargogo nasu hatu dosan jala amaname. Hujo hami doguarmu nabadiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabejol maalani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asiro ham di hami. Sai patotong mani hami roha hamulateon tuho. O todi porbadia. Pangapul dina marsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha. Sayunang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale de bata. Ama anak dohotod di porbadia. Amen. Tabegi mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Jehovah. Unak ko mabiar. Ayaw do siluluhon ho. Nunga pola hujau guarmu. Au nakpunaho. Hasangapon madidebata na digijang. Amen. Hudul maham. Maret dehita siya buke de nomor 100. Itu pelonom ayat itu. Tajahama epistel di minggu tasadarion. Imana tersurat di buku ni Rom bidu 5 ayat 1 ayat 5. Rom 5 ayat 1 ayat 5. Tajahama marsorik-soring. Parbue ni hati goran na sian hapor siaw ni. Asadung dipitori hita dalan hapor siaon. Mardame mahita dohot debata. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Laus marhite-hite ibana. Dosaut masuk hita tua sini roha. Hajong-jongata noeng dalan hapor siaon. Data pada tua dodita makan. Asangapon debata. Naita hirim. Alai lumu bisiani dope ai itahalas sodo nang akka hapor suhon ala taboto di horhon hapor suhonido habengeton niroha. Jala di horhon habengeton niroha do hatawa. Jala hatawari do mangurhon pakirim.
Rap pita majaha alai dang namurak hita bahenon ni pakirimoni alanunga diusehon tu bagasan rohata holong ni roha ni debata marhite hite tod di porbadia naung dilehon nai tu hita martua dona tumangihon hata ni debata jala nau piausa. Amen. Mari dihita sa buku nomor 124 ayat 1 dohot ayat 6. Tidak ko maha taha porsiaw tay songon na hina tidak ko nidongata sa porsiaw di sadok portibio rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosa nato mapalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian santod di porbadia andorak sohabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni silatus nama tetarpajal di bana di haupin sila na tuat tubanu atoru dung di tanong na mulak mengulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosane di simay bana pay mamulak sogo to tanoo mangumihalak na mangulu dohot na mate au porsia di ton di porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panyala Kristen akan na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tudul maham. Tagi bagaimana titik masa di huriata di bagasan minggu. Tabi gema tikting ni huriata di bagasan mingguon na perjolo guarni minggu tasadarion ima minggu trinitatis do topik dibatata nasangap jala natibul na paduahon pakubasyon ni padita resort minggu sadarion tanggal 12 Juni 2022 padita HKBP Resort Mampang Prapatan padita Sang Hormat Banjarnahor STHMM merhobas di HKBP MT Haryono patuluhon peliat tujulu sadarion minggu 12 Juni 2022 patu potado peliat tujulu laho tu haporluan kategorial remaja HKBP papaton parheheon remaja sadarion minggu 12 Juni di parmingguan pukul pituip bahasa Indonesia dohot pukul sia tulupuip bahasa Batak patu potado parheheon remaja HKBP Mampang Prapatan
Dung sidung tikting pinasahat Mamadok Hata sian ketua remaja. Udutma paduan suara remaja HKBP Mampang Prapatan dohot tangiang pangodianon. Na palimahon rapat panitia pesta gotilon. Di hari Minggu 10 Juni 2022 pukul 10 sada 30 maringanan di ruang sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan naing patupaod do rapat panitia gotilon 2022. Pinabotohon tu sude panitia asaria madhotisa panopon pasu-pasu parbogason tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma Aprindo Samosir anak niamata Denri Samosir tubuh ni inang Loide Boru Marpaung ruas ni Huria HKBP Mampang Prapatan dohot anggi Naomi Boru Napitupulu Boru niamata Pariaman Napitupulu nahinan tubuh ni inang Sonya Boru Manurung ruas ni Huria HKBP Mampang Prapatan. Pamasumasuon di hari Sabtu 25 Juni 2022 pukul 8.30 WIB di HKBP Mampang Prapatan. Tuhatama nama masu-masu uleoni. Papituhon pertangyangan sektor. Di hari Selasa 14 Juni 2022 masuk pukul 10.30 WIB patupota do pertangyangan sektor di sektor 5 di bagas ni keluarga P Pajaitan inangi Boru Pardede Jalan Pepaya 2 nomor 10 Jagakarsa Jakarta Selatan. Pawaluhon patanakon hatani debata manang PHD. Di hari Selasa 14 Juni 2022 pukul 10 WIB naing patupota do PHD inahanna maringanan di gedung serbaguna. Ni sosohon matusude inahanna asariama madohoti PHDI. Di hari Rabu 15 Juni 2022 pukul 10 WIB naing patupado PHD lansia maringanan di gedung serbaguna. Ni sosohon matusude lansia asariama madohoti PHDI. Di hari Kamis 16 Juni 2022 pukul 10 WIB naing patupado PHD Parupuan maringanan di gedung serbaguna. Ni sosohon matusude Parupuan asariama madohoti PHDI. Pasiahon pembekalan guru sekolah minggu. Di hari Sabtu 10 Juni 2022 pukul 8 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan naing patupaod do pembekalan guru sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan. Pinabotoho tu sude guru sekolah minggu asaro laho madohotisa. Pasapuluhan kunjungan gerejani dan olahraga bersama Naposobulung. Di hari Minggu 10 Juni 2022 pukul 10 WIB Naposobulung HKBP Mampang Prapatan naing patupahon kunjungan gerejani itu HKBP Rawamangun nani dampingi ni inang situa Marcelina Boru Sregar dohot di hari Minggu 26 Juni 2022 pukul 10 WIB maringanan di Gor Rawamangun naing patupahon olahraga NHKBP Mampang Prapatan dohot NHKBP Rawamangun. Pasapulu sadahon pertemuan Dewan dan Seksi Diakoni. Di hari Minggu 10 Juni 2022 pukul 10.30 WIB maringanan di gedung serbaguna HKBP Mampang Prapatan naing patupao do pertemuan Dewan dohot Seksi Diakoni HKBP Mampang Prapatan. Pasapulu dahon pertukaran parageda seresort. Hobartu program HKBP Resort Mampang Prapatan tahun 2022 di hari Minggu 10 April 2022 di Patupado pertukaran parageda Resort Mampang Prapatan di Parmingguon pukul 30 WIB. Papungu peja tujolo dohita bahan dukungan dana pelayanan HKBP Resort Mampang Prapatan 2022. Pasapulu tuluhon Padidion Nabadia di hari Minggu 26 Juni 2022 di Parmingguon pukul 30 WIB manang bahasa Batak naing patupaod do Padidion Nabadia. Di hari Rabu 22 Juni 2022 pukul 10 WIB maringanan di gedung serbaguna HKBP Mampang Prapatan di Patupa Bimbingan tu Natoras. Pasap lopaton pemilihan pengurus Naposobulung Distrik. Hobar tu surat pareses nomor 244 garing D Walu Romawi DKI garing Onom Romawi 2022 taringot tu undangan rapat dan pemilihan pengurus Naposobulung Distrik di hari Sabtu 11 Juni 2022 pukul 10 WIB maringanan di Sopomar Pikir HKBP Lantai Onom
Naing patupon na do pemilihan pengurus na Poso Bulung Distrik. Pasal 5 pembinaan anak sekolah minggu distrik. Hobar tu surat preses nomor 2 Tulusada garing D Walu Romawi DKI 5 Romawi garing 2022 taringot tu program kerja persekutuan guru sekolah minggu distrik. Di hari Minggu Tulusada Juli 2022 ima puncak pembinaan anak sekolah minggu distrik Walu DKI Jakarta. Alani di patupado kegiatan anak sekolah minggu distrik na nidohotan ni anak sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan. Rumang ni kegiatan ima cosplay tokoh Alkitab, lomba tortor kreasi, lomba vokal grup. Pasaplonopon pemilihan pengurus remaja distrik. Hobar surat preses nomor 240 garing TD Walu Romawi DKI garing Onom Romawi 2022 taringot tu undangan rapat dan pemilihan pengurus remaja distrik di hari Sabtu 25 Juni 2022 pukul 10 WIB maringanan di Sopomar Pikir HKBP Lantai Onom naing patupaudo pemilihan pengurus remaja distrik pasapulu pituhon 2 bersama jemaat difabel. Hobartu surat preses nomor 257 garing PTK garing D Walu Romawi DKI Onom Romawi 2022 taringot tu undangan 2 bersama jemaat difabel di hari Rabu 22 Juni 2022 pukul 14 WIB di gedung Sopomar Pikir HKBP naing patupaudo 2 bersama jemaat difabel na ni dampingan nia kanatoras manang keluarga dot sudi panguda nagut tiki se HKBP distrik Walu DKI Jakarta dohot pemerhati difabel ima na niuluhon ni opui eporus HKBP dohot ni dohotan ni Menteri Sosial Republik Indonesia pasapulualuhon ulang tahun kelahiran parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriata namar ulang tahun di bagasan samingguon di dok hatani debata di tangan nasiamu do gajang ni umur jala di hapirang na do hamuraon dohot hamuliaon imasian poda bidutolu ayat 10 pasapulusiahon parhepengan terlampir akapilian hamuliateon dohot na asing na sojinaha di tiktingon teidama diharotas acara na adong di tabe songonimat iting ni huriata di bagasan na saminggon tuhatta mama sumasu tapasada marohatta martangyang mahita. Maaf taliat tiki madohata tu anak kota remaja. Horas. Salam sejahtera bagi kita semua. Puji syukur saya panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus karena atas berkat-Nya remaja masih bisa mengadakan puncak Parheon di tahun 2022. Sehingga kita semua dapat berkumpul dengan sukacita di gereja pada hari ini. Perkenalkan, saya Desron Situmorang selaku ketua remaja pada periode ini. Sebelumnya, saya ucapkan terima kasih kepada para pendamping, dewan, orang tua, kakak-kakak Naposo, serta seluruh anggota remaja dan pihak-pihak lainnya yang juga turut serta membantu dalam berjalannya kegiatan Parheon ini. Jemaat yang terkasih, kita telah berjuang melawan COVID-19 selama 2 tahun terakhir ini. Puji Tuhan, seksi remaja dapat kembali melaksanakan program kegiatan sepenuhnya secara offline. Kami melihat perlu adanya kegiatan remaja untuk membangun remaja agar terus termotivasi dan semangat bertumbuh dalam pelayanan di HKBP Mampang. Hal inilah yang melatar belakangi rangkaian kegiatan Parheon Remaja HKBP Mampang tahun 2022. Tema Parheon Remaja pada kali ini adalah Tuhan kita mulia dan agung, dengan subtema ceritakanlah kemuliaannya di antara bangsa-bangsa dan perbuatan-perbuatannya yang ajaib di antara suku bangsa, yang diambil dari Mazmur 96 ayat 3. Sebagai gambaran rangkaian acara yang telah kami lakukan, di antaranya persembahan pujian, mengambil bagian dalam pelayanan gereja dan sebagainya. Seksi remaja juga mengadakan cerdas cermat Alkitab dan pertandingan bulu tangkis yang dilakukan sebagai bentuk sukacita, perhatian, dukungan remaja, serta upaya mempererat hubungan antar remaja.
sehingga semua anggota dapat berperan lebih aktif dan terlibat di berbagai kegiatan remaja. Kami juga memberikan hadiah kepada para pemenang dari kegiatan tersebut sebagai bentuk apresiasi. Adapun saat ini jumlah remaja yang terdata sebanyak 44 orang. Kehadiran rata-rata pada PA atau sharing minggu pagi sebagai kegiatan rutin remaja antara 15 sampai 25 orang. Dapat kami sampaikan juga, terdapat 3 kegiatan rutin remaja yang telah dilaksanakan dalam 3 bulan terakhir oleh remaja, yaitu PA Remaja. PA Remaja yang diadakan setiap Sabtu awal bulan jam 5 sore, yang diadakan secara offline dan dipimpin oleh pendeta. Kegiatan PA Remaja ini dilakukan untuk mendalami isi Alkitab agar para remaja bisa bertumbuh dan berkembang di dalam Tuhan. Yang kedua ada sharing minggu pagi. Sharing minggu pagi diadakan setelah kebaktian sesi pagi di hari Minggu yang dipimpin oleh para pembina remaja. Kegiatan ini dilakukan agar teman-teman remaja bisa berdiskusi sehingga dapat lebih memahami materi khotbah pada hari itu. Kor kami lakukan di dalam sebulan sekali. Remaja memberikan persembahan pujian yang dibawakan pada kebaktian sesi pagi secara offline. Ada pula kegiatan rutin yang telah dilaksanakan oleh remaja selama 3 bulan terakhir adalah kebaktian Paskah Subuh. Acara ini telah dilaksanakan pada Minggu 17 April 2022 jam 4.30 subuh. Pada kegiatan ini kami melakukan ibadah Paskah untuk memperingati hari kebangkitan Tuhan Yesus dan mendalaminya. Setelah itu, acara dilanjutkan dengan adanya games dan makan bersama. Dan adapun kegiatan yang akan kami lakukan ke depannya antara lain retret, botilon, Natal, dan kegiatan lainnya. Besar harapan kami atas dukungan gereja, pendeta, para halado, orang tua, serta seluruh jemaat. Kiranya Tuhan yang memberi kekuatan kepada kami untuk tetap setia membangun kesehatian dan pelayanan di kategorial remaja HKBP Mampang. Atas dukungan yang diberikan, kami mengucapkan banyak terima kasih. Tuhan Yesus memberkati.
Dengarlah Yesus, kita diutus. Mari beritakan karya keselamatan. Siap sedia, tetap setia, walau dicela. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa, kami memuji dan bersyukur kepadamu. Pada hari ini kami boleh berkumpul di gerejamu untuk memberiakan pesta puncak perheheon remaja serta memuji dan mempersembahkan hati dan hidup kami untukmu. Kiranya segala yang telah kami persiapkan dapat berkenan di hadapanmu. Bapa, berkatilah seluruh jemaatmu yang hadir pada saat ini di tempat ini maupun yang beribadah melalui live. Mulai dari bayi, anak-anak hingga orang tua. Berilah pada kami kesehatan agar kami bisa berkumpul untuk memuji Engkau. Bapa, kami juga berdoa buat saudara kami yang saat ini belum bisa hadir. Jika karena sakit, sembuhkanlah sakit penyakitnya. Jika karena malas, ketuklah hati dan jiwanya agar tergerak hatinya untuk dapat memuji dan menyembah-Mu. Bapa, berkati pendeta yang telah melayani, yang akan memberitakan firman-Mu hari ini. Berilah kesehatan kepadanya agar senantiasa sehat selalu dan terus melayani kami. Berkati juga Tuhan para pelayanan-Mu yang melayani pada hari ini. Engkau berikan kesehatan kepada mereka agar mereka selalu setia melayani-Mu, Bapa. Bapa, kami juga berdoa buat teman-teman kami yang saat ini sedang duduk di bangku sekolah hingga kuliah. Berikan pengetahuan dan hikmat kepada kami agar kami dapat mengikuti pelajaran di tempat kami, menuntut ilmu serta untuk meraih cita-cita yang kami inginkan. Juga bagi saudara kami yang saat ini sedang dalam pergumulan, ya Bapa, apapun pergumulan yang mereka alami, biarlah Engkau campur tangan dalam menyelesaikan berbagai pergumulan dialami. Begitu juga bagi jemaat-Mu yang saat ini sedang dalam keadaan sakit, baik yang dirawat di rumah sakit maupun yang sedang dirawat di rumah. Engkau sembuhkanlah segala penyakit dari tubuh mereka, agar mereka sehat dan pulih kembali. Engkau berkati obat yang mereka minum, berkati juga tenaga medis dan dokter yang sedang merawat mereka, agar mereka sungguh-sungguh merawat dengan baik. Bapa, kami juga berdoa buat bangsa dan negara kami. Berkatilah negara kami ini agar menjadi negara yang berdaulat. Jauhkan segala mara bahaya dari negara kami tercinta. Engkau berkati para pemimpin kami, berilah kesehatan dan kebijaksanaan bagi mereka untuk memimpin dan melayani rakyat dengan setulus hati.
Terkhusus Bapa, berkatilah kami setiap anak-anak-Mu, seluruh anggota remaja, kiranya kami dapat hidup dan bertumbuh di dalam Engkau dan dapat menjadi garam dan terang bagi dunia. Bapa, kami serahkan hidup kami ke dalam tangan-Mu, kiranya Engkau memberkati kami, berikanlah kami kesehatan serta panjang umur. Kami berdoa dan mengucap syukur hanya di dalam nama-Mu, terpujilah nama-Mu sekarang sampai selama-lamanya. Haleluya, amin. Huhut papungu pilihan sada A dot sada B maradehita sian bukede nomor 560 sia ayat sada dot udutna. Aku
debatan na sumurong siyan sa luhut roha, iman na mangaramoti ate-ate ng pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Salam sehat madihita sa luhut na horas. Huria na hinaholongan ni Tuhatay Jesus Kristus, secara khusus anak-anak kami remaja, kami gereja mengucapkan terima kasih. Begitu juga kepada pendamping yang sudah bekerja keras, memberikan tenaga, waktu, pikiran, dan hati, sehingga anak-anak remaja terbentuk. Dan semoga ini juga menjadi remaja-remaja yang tangguh di dalam karya dan iman. Alani inasahat mamoliate tu pendamping dohot kepada juga anak-anak kami remaja. Karyamu tidak sampai di sini saja, tapi karyamu harus bekerja untuk sampai habis usiamu. Karena itu, martopak mojo hita tu yana kota remaja. Saunangan non sekolah minggu di topak alai kami remaja dangin nakan. Alani dos do pakubasyon nang pelayanan dangadong pardikanan. Hatani debatan naga bisilas niroha di hita imana tersurat di Psalmen bidualu mamukas yang ayat sada saat roh di ayat 10 atau Mazmur pasalnya yang ke-8 dimulai dari ayatnya yang pertama sampai ayatnya yang ke-10. Ujama di hita tapayut-iut ma di bagasan rohat tabi. Puji-pujian tu Jehovah edesian si David ale Jehovah si gonggom hami macai sangat do goarmu dilihat portibion di patibul hodo hamuliomu ro di atas ni akka langit garisian pamangan ni akka danak dot akka poso-poso di jadi kodo paranganmu ala ni akka nama ngaloho asa pajok pemusu do sitali sudul-sudul molo hutalihon langit mi akka jadi-jadian ni jari-jarim bulan do bintang akka na pinaulim tungaha manian jolmai ubain pola ditaringoti rohami bana jala anak ni jolmai ubain pola diebati ho umurang apa lauti do ibana sian debata di bahekko alai di tali-tali hokko museha muliaon dohot hatonga motu ibana di pabakito do ibana gumonggom akka jadi-jadian ni tanganmu sude do tahe di patudukko tu ibana akka biru-biru do lobu sude na rodi binatang akka na diharangan bidong akka na diturun ni langit dot akka dikke di laut rodi sude na mangisir di laut ale Jehovah si gonggom hami macai sangap do goarmu dilihat portibion ido anggo sahatna uria na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus takas do tabotong buku Psalmenon digoari do buku puji-pujian Alamarisihon akan ragam-ragam ni pamujion na macayuli. Isurat todo buku Psalmenon bahin narikot tu pakubasion lau manubba de bata Jakuba. Tung macay godang do nabui pajojorhon lau mamuji de bata Jakuba. Begitu banyak. Jehovah do panopa do pangaramuti di benua gijang nang di portibion akka halonganga do jadi-jadian ni tanganna yang tidak tertandingi kepada siapapun tumanang hape ito paibanado hita tung macayuli tidak ada tandingannya begitu istimewa dan begitu unik adul tumadi sian akka na tinopana nasing. Oma gambaran ni buku Psalmenon na marisi pamujion.
yang mengangkat bahwa Dia adalah di atas segalanya. Tuhan di atas segalanya, Dialah yang lebih dan lebih dan lebih dari segala-galanya. Tidak ada tandingannya. Demikianlah sebagian besar nata kasta boto isi ni buku par Psalmenon. Secara khusus di biduelu sedesian Psalmenon namargor edeni si David namarisi hontangiang pamujion panidangion haprosyaon buasa ala dihilalon ibana do dia merasakan betapa besarnya penyertaan Tuhan di hati dakon ibana do debatado Jehovah gumonggom bangsona. Dia merasakan betapa Tuhan pelindung di dalam hidupnya. Tuhan na memiliki kuasa na macigugo na mangaramuti na madongani bangsoi, termasuk menemani dan melindungi Daud dalam masa pelayanannya. Alani do marhiti terpukot di Papua do songo dia do jala di hati dakot do. Mereka memberitakan betapa besarnya dan betapa agungnya debatana sangat jalana tibbul. Marhite edde martangiang si Daud dot Israel maka tidakon hebelgeon dot hasangapon ni debata di pandediongan ni mararuasian pengalaman hidupnya, perjalanan hidupnya dengan pengamatannya bersama dengan Tuhan di Humaliang. Pengalaman perjalanan dan pengamatan hidupnya di tonga-tonga ningoluna tung macebal gadu jadi-jadian di debata begitu besar. Ketika kita berjalan-jalan ya doa di tempat to di Samosir penempatan pertama LPP perjulu pa 2 tahun. Nah uboto holan tomok siapa rapat tu tomok siapa tomok balik musuh tu parapat. Holan menelusuri sian parapat tu tomok teido do songo dia do indahnya. Begitu indahnya Danau Toba. Aledung masuk musihita sian tomok sahat tu ninggulan adong do para Samosir son adong do te amang Samosir ngetakas bete kelsam mahami keliling Samosir tiki kelsam keliling Samosir dang amang Samosir di liangi daw keliling Samosir maka liangi Samosiri katong-katongan ni gunung sa do tu Sidihoni ima tempat iduluk dui alay adong danau isuna informasina adong do lubang isi saat tembus tu Danau Toba inna pas di siau di tempat ton adok kayak saya ada lobu mati terjerat dan akhirnya dia mati di Sidihoni itu. Begitu indahnya nakok musihita tugijang jalan marputar musihita sian nenggulan alay dang situ polisi dah olan rata-rata di si ka marga nadong di Samosir mah alay ulas situ puluh dang adong olan nau nama saya ada situ polisi idot ternasing saat matu pusubuit alay cerita mau taring matu pusubuit ini adalah gunung yang sangat indah jalat tiki ya doro halak Korea Buddha di si martangiang neng benon dan tempat wisata tiki alaya singna yang sangat miris na ai di bae tempat pemujian adong do misbana di si akan naso dapat rokap akan naso dong kerejona akan na dia tong ibana na pugus rata-rata sin Jakarta lao moben panobayon penyembahan. Tetapi yang mau kita lihat di situ adalah tung macebelga jelah longang hitam mangida panopani di bata. Di tengah-tengah danau ada pulau Samosir. Yang di situ juga nakok musihita keluar sian Samosri masuk musihita tutele. Jago kan? Tahalianya may satu
today. Saat masuk musim itu tarutung, begitu indahnya tanam-tanaman, gunung, sampai betapa banyaknya ciptaan-ciptaan Tuhan yang membuat kita tercengang-tercengang, yang membuat kita kagum betapa besarnya karya Allah di dalam kehidupan manusia, betapa baiknya ido ubain di bata perjolo sudi nasa naitopa ada orang suhita. Semua dilengkapi. Keindahan itu sangat menakjubkan. Dakolan di siete, dakolan di samosir alai ala nayau di tempat ton samosir baboy mas samosir wajib dakon. Begitu indahnya. Ba molo dison balau mai hita tu puncak menang tu Bandung, lau mai hita musi tu Bogor tu Cicalak. Betaida begitu indahnya gunung-gunung yang ditopan di debata, lau patuduan tedah lau ngangat di hita. Pola olah nih, bamanugo pagi adong do dipelihara lah si Darmo do si Tejo pidong. Bamulu pagi-pagi cuy tina. Olah masih patah, ba Darmo bereng pidong mi. Begitu indahnya, bataida mak mulu tabereng di pudion, budang do suasuanan di si. Adong macabe, adong marias, adong makiladi, suhat, adong do disi. Orang tinggal memitik do hita. Na jolo adong do bangun-bangun. Alain nueng alana dipetik termate. Asal memetik. Tapi adong do aturan lah. Begitu indahnya ciptaan itu. Yang menjadi pertanyaan, akankah kita menyadari sudi nati nopani debata gabe halongan do di hita? Molu gabe halongan do di hita tama do ikut pujiot tadi di bata. Dia adalah Allah yang maha kuasa. Ido makana didok par pesalmen ali jahuba si gonggom hami macai sangap do goarmu dilihat portibion. Ali Tuhan si gonggom hami dirajumi doon di suaran situan naturo dosa ada pertanyaan don marhite paduani dia tidak kok jala ditadanesi do raja do debata jauh baik. Dia adalah Tuhan di atas nasa raja, di atas segala Tuhan dan adong benasin dukon di bana. Ido didok ali Tuhan si gonggom hami. Tidak ada kuasa yang lebih besar daripada kuasa Tuhan. Alani unang talului waso na asing ni waso ni dibata. Unang tapangason wasot ta. Alana dang marlakui olo persatokina doi. Alai tapangaso ma waso ni debata ala ibana jahuba si gonggom langit dohot tanoon. Unang pangasahon gogo ni portibion alai pangasahon ma guarni debata. Di patibulu doha mulion rudi di atas ni atas langit. Garisian pamangannya kedadana dot akka poso-poso di jadi kodo paranganmu. Alani akka na mangaloho asa pau jopommu musuh dot sitai sudut-sudut. Dia adalah Allah yang berkuasa, dialah Allah yang memampukan, bahwa dialah Tuhan yang empunya segalanya. Tetapi bukanlah asal Tuhan. Idu ubahin didok dipatik patuluhoni didok disi dan jadi dohonomu gowarni debata yang goso ture dalanna. Bukan berarti lomo-lomotta maraturat dusude. Unang tabain gowarni bata gabe lomo-lomota. Ala ini do dihita na inaulongan itu hatta Yesus Kristus ibana do Jahoba si gonggom langit dohot tanoon. Dia adalah penguasa. Kepada dialah kita memohon dan tidak ada kuasa lain asing nih kuasa nih debata. Jala di patu do debata do isi do ibana. Dia berkarya dari segala ciptaannya. Idok marhite turpukta. Molo utailihon langit ni akka jadi-jadian ni jarim jari-jarim bulan do bintang akka na pinaulim. Dia menciptakan semesta, benda-benda penerang
yang di luar pandangan jangkauan pemikiran manusia. Sekalipun manusia mencoba untuk menggapainya, tetapi hanya masih bumi saja yang bisa dihidupi oleh manusia. Bahasa planet-planet nasing dan bui. Icuba do, ale tidak bisa bertahan. Ale hola di Portibion, hanya di planet bumi ini saja manusia bisa bertumbuh. Alani bagaimana pertumbuhan kita, bukan hanya pertumbuhan secara fisik, tetapi juga pertumbuhan secara iman. Bahwa Tuhan menyatakan kuasanya melalui ciptaannya. Itu pada bata apa sude. Molodang adong jolma, dang mate suan-suana ni. Ale baliksa, molo ditopa jolmai, dang adong sude suan-suana. Mangolu do ita? Tidak. Matahari tetap bersinar, memancarkan cahayanya. Bulan tetap bersinar di malam hari, sekalipun manusia tidak ada. Tetapi sebaliknya, mangolu do jolma molo sadong mata nari bulan? Tidak. Hidupkah manusia jikalau manusia itu tidak minum? Tidak hidup. Makan bisa saja ditunda, tetapi minum, izin berani puasa dan minum sebulan. Lapola sebulan dehidrasi pak, dehidrasi memang itu 2 hari. Izin sanggup, dengar dong. Karena manusia, sebagian besar tubuh ini adalah cairan. Begitu takjubnya ciptaan Tuhan dalam hidup manusia. Lasongoni dohita pamatak taupe. Mulut taida gambaran mulut lau ita tu rumah sakit. Lau mai ita tu spesialis penyakit dalam. Adong do di tengkorak. Iba itu duma on maon. Molo soboi on makibat na molo soal molo putus on makibat na molo on adong do rata boto bedo ya. Begitu banyak sel-sel, begitu banyak saraf-saraf dalam tubuh kita ini yang sepertinya tidak terjangkau dalam pikiran kita. Alai ima kecanggihan dan keunikan yang diberikan Tuhan dalam hidup manusia. Molo sudena pinasahat ni debata tu hita. Ragam ni pabayanan ni debata tu hita. Daud mempertanyakan, marhite turpukta, tunga hamanian jolmai ubay pola ditaringoti rohami bana. Siapakah manusia itu sehingga engkau begitu memperhatikannya? Ise dohita di jolo ni debata. Siapa kita? Kita adalah butiran debu. Tidak ada apa-apanya. Perdusa dohita. Hitiki Adam do tawa di Taman Eden, ala ni hagiut ni daging na keinginan hasrat kedagingan coba ma buat ma pangan ma inna ibu ipangan merdosa jolmai ala ni hagiut ni daging alai manakin songon na didok di Rom bidu 5 ayat 115 didok madisi di pitori di batado kita marhite anaknya Tuhan Yesus Kristus. Kita dibenarkan melalui anaknya Yesus Kristus. Ido makana tung macayar gado hita di jolo ni debata. Begitu berharga. Pada suatu ketika seorang pendeta berkhotbah. Ipa keluar mana mah hepeng 100.000 dangi. Isuk kumaturuas. Isi dona ulu. Sudah mangalusi ulu. Igo mak imana mak hepenge. Baru hiat doi, baru dope dilepar bang. Licin. Igo mak imana mak. Isi dona ulu, sudah ulu. Ala namar tugas bapak ditai di dalan na penuh gabbo, lumpur-lumpur, ide gimana mak hepenge. Ide gimana mak, sampai kotor. Didege. Ibu imana mak musik. Bau donian. Isi naulu di pais mana isi do naulu tong do sudi naulu alo yang do hono disi. Ketika dia berharga dimanapun akan tetap berharga. Ilumpur pe tetap berharga. Demikian juga berharganya manusia di hadapan Tuhan. Arga do hita di joloni debata. Nak pe sifata mardosa do hita.
nak pesipata taula dosa. Songon na didok ni turpukon. Didok do marhite turpukon umurang apalauti do sian umurang apalauti do ibana sian debata di baikko. Hampir sama seperti Allah. Ale jojo do sipata hita songon debata. Taburai, takimi, tapicang, membejut. Ale lupa hita. Tumiru rupa ni debata do hita di topa. Bukan sama seperti Allah, tetapi seperti kita bukan Allah, tetapi seperti Allah ni wahado hita mabain debata gabi siti rota teladan di tonga-tonga ninguluta. Karena kita sudah berharga, nang ditubuh kita, orang tua, remaja, kita adalah manusia berharga. Allah ni inargata di dadopan di debata mana tabain tu debata. Tidak asing dan tidak lain. Ikon tapa sangat jala tapa tibul dogo warna. Itulah yang menjadi topik kita. Tuhan kita mulia dan agung. Dengan mulia dan agungnya haruslah kita menjadikan puji-pujian di dalam hidup kita. Marhitei lemar saringar ma jalat lam tapa sangat makuana. Allah ni dihita na hinaolongan itu hatta Yesus Kristus. Nunga masuk kita tu minggu Trinitatis. Ina mangodoloh na dirun ni debatasi tulus ada. Begitu juga dengan anak-anak remaja. Berek kamu maju amang dohotinang sebelum saya sampai ke orang tua. Anak-anak kami remaja, coba lihat ada nggak orang tuamu di sini? Ada? Adakah orang tuamu yang menyaksikanmu? Ada? Atau ada yang tidak ada? Idahita mamang dohotinang. Pelayanan nasida siya manugut. Odo nauboto pagi do siang dihubasi nasida. Baik pilihan musik, pemandu lagu, dohot do tangyang pangudyanon, doa syafaat. Nasida do makubasi. Holan maraginda do warta jemaat do tikting do hola pangulan ni huria do marjanita. Asing nai nasida. Pasobot tama. Kita biarkankah anak-anak kita remaja yang saat ini tidak aktif di dalamnya dan memalian tikina be itu huria nasida do generasi penerus masa depan. Ujian nasida ala HKBP dipakai nasida maulos batu duhon. Ala HKBP uji nasida marite edde HKBP. Tidak lain. So tungan non naso parsidohoti gabe mardalani di luar tuh HKBP. Isi do na bertanggung jawab di si dang padi teba. Natoras do. Odo nama gabe usaha nami. Ido makana hudok perjolo gereja mengucapkan terima kasih kepada pendamping yang memberikan waktu, tenaga dan pikirannya yang bisa saja mengorbankan keluarganya ganup minggu SMS. Dan SMS handphone manugot keluar sian permingguan pagi marpungu do nasida di selasar ni hatai korne gedung serbaguna nakin ngai pat orang 42 do remaja naolo hadir di SMS 15 saat tu 25 opung damang do dainang unang loas akayana kota dang mamelehon tikina tuhuria. Holan sehali saminggu do. Ono pari di paluas dang diganggu. Alai sadari i leo matikina. Alaniaha ngolutta na adong di hita nuaing iman nasian debata. Alani tamado pujot ta debata. Ikom mersangap do warna. Ikom mermulia do ibana. Alania nunga tabuktihon, nunga dibuktihon, tung macelongang do sude na tinupan ni debata. Nunga tarasahon, tung macegodang do ragam di pasu-pasu, na tajalo siya debata. Karena itu remaja
Sekali lagi saya minta tolong baca subtemamu, karena ini adalah subtema yang membawamu dan memberangkatkanmu untuk menjadi saksimu, baik di keluarga, di remaja, dan di Humaliang. Baik dalam tugasmu sebagai anak di keluarga, tugasmu sebagai pelajar, dan dimanapun kau berada. Mari kita sama-sama membaca. 1, 2, 3 ya. Ceritakanlah, aku sehat karena Tuhan. Aku ada karena Tuhan. Aku bisa tamat sekolah karena kasih Tuhan. Dan saat ini engkau akan memasuki jenjang tingkat SMP, SMU, perguruan tinggi bukan karena hebatmu, karena Tuhan. Karena itu beri waktumu untuk Tuhan. Ceritakanlah. Apa yang mau kau ceritakan? Perbuatan ajaib. Keluargaku bahagia, opungku sehat. Kami bisa lewat dari pandemi Covid. Kami bisa berkumpul di gereja. Babaya koma. Tahun nasalku pareheon. Dangarong songonok torok na. Ibadah si do. Holan pengurus nama rededang ido. Pendamping nami? Iya. Alaidang namar naluja nasida lau patuduon. Adong do remaja ni HKBP Mampang Perapatan. Alanita dukung mah. Dia akan atoras nami. Mula doang akayan nakota remaja. Paluas mah. Unang ambadi. Unang larak kamu. Alay paluas mana sida do bergabung. Molo solo paingot tango. Aladang adong betiki na molo ngalanjuk biar kuliah gabe na poso bulung mak. Molo solo do remaja silahkan masuk ke na poso bulung. Molo solo do mana-mana poso bulung ba masuk matu ina Debora. Molo solo do masuk matu ama. Berikan, tempatkan pada posisinya. Unang luas jala unang marnaleba kita akan natoras. Karena tanggung jawab kita sangatlah besar. Dakolan tanggung jawab ni huria. Holanido alaniaha satu kinari laubedo nasida. Kuliah meninggalkan orang tuanya. Bohado kesaksian iman mereka. Moloso mulai siantikion kita pupuk dan kita tanam. Taha tidak kon mah. Debata Jehovah namar sangap jalan natibuli. Tung macayar gado hita ditobus debata tapuji maibana. Alay molo pinangido non salat nari akar remaja maride boy do tahe. Alay dak pola tujolo lan ditempak peate. Boy do ibu, dia do ibu. Dia do ibu, dia do ayah. Molo dung bay tua songono do ikulu luad do. Iya. Hubangi do hami masalat nari. Situju do hita amang do inang. Salis sataut do songono nalakon. Iya. Ben ibu maju Kak Lis salik nari marid di maju nasida di tempat do manang na di jolo di tempat mate. Daniel, Cio, Ricardo, Putra, ima parmusik tado Kak Dea. Molo pemandu lagu ta si Cita do si Siska. Molo na papungu pilihan ono palak. Dinda sama Desron silakan bergabung.
Satu lagi boleh. Alat hidup donakin. Silahkan. Dengarlah Yesus, kita diutus. Mari memuliakan karya keselamatan. Siap sedia, tetap setia, walau dicela. Iya, songonong semangat do sonari ti. Halania dong tulu hal nanang pinasahat mariti turpukon. Na parjolo tai ngokma debata do semangat na tumimpul. Dia berkuasa. Tidak ada kuasa lain selain daripada Tuhan. Na paduan tetap dama isi do hita. Kita adalah butiran debu, manusia berdosa. Tapi kita diangkat dari gelimangan dosa menjadi manusia berharga. Na patuluhon. Molonau warga hita di joloni debata, tapa sangat magwarna, jalata puji magwarna, marmulia maibana, marhite pakkatayon nulu nang pabainata saleleng di hasyanganon. Amin. Mauliati rohanami di holi Jehovah perdenggan bahasa. Hatam nabedi namar saringar di tonga-tonga ni permingguan nami di bagasa tikyon. Jala ditatap podoli Tuhan, na pinatupan ni huriam marhite parhihiyon, remaja ia nakon ni huriam. HKBP Mampang Perapatan. Nung ngadilon nasida, tiki nasida, rohan nasida, parbinotoan nasida. Alani Tuhan, toktong madongani jala ramoti man nasida. Asa toktong merdalan hobar tulomoni roham. Suaksongoni aka pendamping pembimbing nasida. Nama maleho roha tiki pikiran nasida. Ulau mangulahon ulau na pinasahat mo tu nasida. Pasu-pasu man nasida di tonga-tonga ni keluarga. Songon sada ina. Di tonga-tonga ni perkerijuan nasida, di tonga-tonga ni ulaun nasida, manang di dia pele Tuhan, obasi mali Tuhan. Nang akayan nakommo remaja HKBP Mampang Perapatan. Na toktong na di bagasan ujian tingkat SMP, SMO nang perguruan tinggi. Sudeta he ramoti jala dongani Tuhan. Bain masilas ni roha di nasida. Tada nasida nang mamuji pasanga pengguar mo na badai. Jala toktong ramoti nasida asa unang madeli nasida asa totop nasida mangasahon kuarmo manang ape na masa
di tonga-tonga ni ngulu ulau nang pakobasyon na sida. Lasongon ni dohami natorasna. Pargogoi mahami ajari mahami marhite todim to di perbadia. Asa toktong disude akka danak na pinalumeo mo akka pahopo na pinasahat mo. Si uloy ajar uduk tu natoras tarlumobi tu adopammo. Hubas di tonga-tonga ni huriam. Asa koi na sida. Pahoton ha porsyon na sida marhite parsauran di huria dohot marhite hatami. Sisa nasa dosa nami. Marhiti-hiti guarni anakmu Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Maredita huhut tapasahat peliat ta tujulu bain tupak tu remaja HKBP.
tangyakon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan do na sa ulibasan na mauliutus upasatami masian na ni lehon mi tuhami pelean nami tuho say jalo may gabiwap na husus di jolom pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasea kami peleanon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asal lam hutadahami godang misi leon-leon mi tuhami asal lam girgir hami medok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu say ro maharajonmu say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadarion hangulua siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami unak kami togihot tu pangujunan pelua mahami sian pangaku. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamau disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorhon madamena tutodim